Txiv no mog kuv yuav tham me ntsis txug lub hauv toj seb nws yog dlaab tsi. Tom qaab kws peb leg kev noj tsab noj txhu los yog tom qaab kws peb leg peb lub xyoo tshab taag, ces peb txhaj le tawm rua sab nraud zoov moog muaj kev lom zem, moog pov pob, moog tsaa lub hauv toj. Qhov nuav nwg tsi txuam rua xyoo tshab, qhov nuav nwg muaj nwg keeb kwm. Nyob rua Meskas teb chaws nuav, txhua leej txhua tug kws kuv ntsib muab lub hauv toj hu ua xyoo tshab. Qhov nuav mas phiv luj kawg nkaus. Moob lub xyoo tshab taab kuv nyuam qhuav pav taag yog peb ua huv tsev. Txhua yaam kws peb ua nrau zoov tom qaab lub xyoo tshab lawm tes hu ua hauv toj los yog tsaa hauv toj. Thaum peb tsaa hauv toj lawm, Moob txhaj le pov pob, Moob txhaj le has lug txaj. Tiam sis peb lub hauv toj nuav keeb kwm txawv, vim thaum kws peb tsaa hauv toj lawm, peb naav khaub dluag tshab, peb has lug txaj, peb laas voos, peb tso nyuj si nrau, peb si tw txuj, hab peb muaj lwm yaam kev lom zem. Tiam sis lub hauv toj nuav mas yog tshwm sim lug ntawm kev tu sab, vim nwg txuam ntsug rua peb Moob txuj kev ua tsov ua rog ntsug Suav, hab nwg txuam rua thaum kws peb Moob swb rog kws peb tsiv rua qaab teb lawm. Moob tej lug nruag qha peb has tas, yav ntuj thaum u, kuj tsi paub has tas xyov yog thaum twg, los yog leej twg, los yog nyob rua qhov twg, tiam sis luag has tas nyob rua Tuam Tshoj nuav xwb. Moob muaj ib tug fuab tais sawv tua rog ntsug Suav, tiam sis tsi muaj moo tug fuab tais nuav tau tuag lawm, Suav yeej rog, Moob swb. Tes nwg cov tub rog kws tsi tau tuag txhaj le tsiv moog rua tom ib saab roob, tiam sis feem ntau mas raug nteg raug tua los yog dlha qaab roob qaab haav taag lawm. Tes cov thawj tub rog nuav moog txug tom ib saab roob ua caag tuab neeg tsawg heev, tes puab xav npaum le caag los tsi tau, puab txhaj lug moog txav ob tug ntoo. Ob tug ntoo nuav mas sab heev, muaj ib tug coj lug txhum sau roob, muaj ib tug coj lug txhum rua nraag haav los yog nraag taj. Tug sau roob mas hu Ncej Ntxheb, tug nraag haav mas hu Ncej Ntxhoo nuav. Nyob rua sau tug Ncej Ntxheb hab Ncej Ntxhoo, cov thawj tub rog txhaj le muab peb Moob fuab tais tug chij coj moog dlai rua. Dlai kuas txawm has tas leej twg nyob qaab roob qaab haav lawm, txawm has tas peb Moob tsiv rua qhov twg los puab pum has tas Moob tug chij tseem nyob. Dlai rua kuas Moob rov qaab lug sib cuag, dlai rua kuas nam txiv miv nyuas, nam tub txiv tub, kuas neej kuas tsaav rov qaab lug cuag los yog rov qaab lug sib ntsib tom roob. Coob leej ntau tug Moob txhaj le pum, puab txhaj le rov lug sib sau tau. Tiam sis muab saib zoj ua caag tuab neeg tsawg heev lawm, tes Moob txhaj le txav txim sab tsiv rua qaab teb. Tiam sis mas puab moog moog yog nkeeg tes puab su, thaum kws puab su lawm tes puab tsaa hauv toj ib zag los yog puab tsaa ob tug chij dlua. Suav los kuj paub has tas Moob los nyob ntawm hov, Suav los kuj tuag ntau tug. Suav kuj tsi paub has tas xyov Moob tsiv los yog Moob khwv tsi yim rov qaab tua Suav. Yog le nuav puab txhaj le tso tuab neeg Suav tuaj saib Moob. Lub sij hawm hov mas Moob los paub lug Suav, Suav los paub lug Moob os. Tiam sis peb Moob kuj paub le nuav hab, tes puab txhaj tsi zoo thaam lug Moob, tes puab txhaj le tso cov txiv qeej lug tshuab qeej. Txhua txhua zag kws puab txu tug Ncej Ntxheb Ncej Ntxhoo hov, tes puab tso tug txiv qeej lug tshuab ib zaaj qeej ntawm tug Ncej Ntxheb Ncej Ntxhoo hov, kuas pej xeem Moob nov zaaj qeej mas qha Moob tsiv nuav na, tej laug has na. Ntuj tom qaab nuav, thaum kws Moob nyob tag tug nraag qaab teb lawm, Moob txhaj le xaav zoj has tas peb tsaa tsi tau hauv toj heev npaum le nuav lawm, tsuv rog los tu, tub tseg tau ntev tsi muaj tsuv rog lawm, peb yuav ua caag tsaa tau heev npaum le nuav? Yog le nuav tsi muaj sij hawm le tes ca peb muab tsaa hauv toj txuam lub xyoo tshab lawm, tom qaab peb nub caiv taag tes peb mam tsaa hauv toj txhaj le yooj yim rua Suav dlawg. Tes yog le nuav tej laug txhaj le muab txav txim sab has tas ca muab lub hauv toj tsaa rua thaum lub sij hawm kws noj peb caug. Tiam sis txhua txhua zag kws Moob tsaa Moob lub hauv toj, tes yog Moob ncu txug Moob cov thawj coj tub rog los yog Moob tug fuab tais los yog Moob cov pej xeem kws tau tuag thaum kws sib tua ntsug Suav. Ntuj tom qaab nuav Moob txhaj le poob sab, Moob txhaj le tu sab vim peb tsi muaj teb chaws lawm, tes Moob txhaj le tsaa hauv toj, tes Moob txhaj le pib has lug txaj. Cov lug txaj kws qub tshaaj plawg kws Moob has tes yog cov kws has tas ntuj teb taag quas ncua. Cov Moob leeg yog cov lug ua ntej los yog puab yog cov kws tsiv ua ntej rua qaab teb, tes puab txhaj le has tau cov lug txaj ntuj teb taag quas ncua. Lug txaj nuav yog lug ntawm lu lug kws txaj ntsig lug, txhais tau has tas cov txaj ntsig kws Moob muab rua lub teb lub chaw tes poob taag lawm, tes Moob txhaj le muab hu ua lug txaj. Tsi taag le xwb, lub sij hawm kws peb taab tom tsiv lug hab taab tom tsaa hauv toj ua ua tes tej hluas muaj kev lom zem tuaj, tes puab txhaj le xyum pov pob ntawm cov ncuav lug na. Ntev tuaj ntev peb txhaj le muaj nyuj si nrau, peb txhaj le muaj seev cev, peb txhaj le muaj has nkauj, has paaj huam, has lug txaj, tso qab sib ncaws, tso nyuj si nrau, tso twm si nrau, tes peb lub hauv toj tes tshwm sim le nuav lug. Lu lug kws kuv yuav nug mej los yog lu lug kws kuv yuav kuas mej xaav mas Moob lub xyoo tshab hab Moob tsaa hauv toj yog dlaab tsi? Moob lub xyoo tshab yog peb ncu txug Txoov Siv Yig txuj kev sib tua ntsug tug dlaab. Tom qaab nwg yeej lawm, peb txhaj le su peb nub, noj 10 taig zaub tuaj ib nub, noj 30 taig tuaj peb nub, tes txhaj le noj 30. Peb tsaa hauv toj tes yog peb ncu txug peb Moob pej xeem thooj sab koom ntsws lug tua Suav, hab peb ncu txug tej tub rog kws tau taag sim neej. Ob qho nuav puas yog ib qho? Nwg tsi yog. Lub xyoo tshab mas peb saib lub nub lub hli ua na. Ib xyoo nwg txawv ib zag vim peb saib lub nub lub hli. Txuj kev tsaa hauv toj yog peb xaiv sij hawm, tsi yog peb saib lub nub lub hli ua. Txuj kev tsaa hauv toj yog kev lom zem ntuj tom qaab nuav. Txhua txhua tug Moob txawj Moob ntse nyob Amelikas nuav, kuv taw teg los yeej tau xaav tas tsaa hauv toj yog xyoo tshab. Txaus tu sab heev rua qhov tas puab tsi paub txug Moob kev li kev cai, puab txawj nyeem ntawv xwb. Qhov tu sab tshaaj yog tam hlua tom qaab nuav, tsi muaj leej twg qha puab tes puab xaav has tas hauv toj yog lub xyoo tshab hab. Es tsi paub txaj muag le. Luag lwm haiv tub has tas ua caag Moob es yuav muaj xyoo tshab ntau ua luaj los txawm qha tsi tau has tas tsi yog xyoo tshab le nuav. Ib leeg has ib qho, ib leeg xaav ua kom tau npe rua ib leeg. Tsi muaj leej twg muaj lub sab tawv lug has tas, o, lub nuav tsi yog xyoo tshab os, lub nuav yog hauv toj. Has meej rua suav dlawg has tas peb lub xyoo tshab, koj txawm nyob Faab Kis teb, Nplog teb, Amelikas teb, peb lub xyoo tshab lawm peb tsuas ua tuab lub sij hawm xwb na. Caiv peb nub xwb twb taag le los lub hauv toj txhaj le yog lub kws peb nyiam xaiv xaiv sij hawm. Mas yog le nuav xaav kom tej tub txawj tub ntse tig rov qaab lug khu yus tug kheej hab. Ib kauj ruam rov qaab, txhob ob peb kauj ruam rov tom ntej, rua qhov tas yog mej ua le nuav no tes mej yog cov kws tua peb Moob lub npe os. Kuv lug muaj le nuav xwb, kuv txawm has raug leej twg lawm los mej txhob xaav le caag, nuav yog kev qhuab kev qha xwb.